Электрон тыхы фӕрӕзтӕй асламдӕр пайда кӕныны рейтингы Цӕгат Ирыстон бацахста 76-ӕм бынат. Уый тыххӕй хъусын кӕны РИА Новости. Рӕстӕмбис мызды ӕфтиӕгтӕй ӕппӕты фылдӕр электрон тыхӕй спайда кӕнын сӕ бон у Иркутскы област, Ямало-Ненецаг ӕмӕ Ханты-Мансийскы хибар округты цӕрджытӕн. Иртӕстыты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ та ӕппӕты зынаргъдӕр электрон тыхӕй пайда кӕнынц Хъалмыхъы республикӕйы цӕрджытӕ. Афтӕмӕй рейтингы фыццаг бынат бацахстой Иркутскы област, йӕ фӕстӕ Ямало-Ненецаг ӕмӕ Ханты-Мансиаг хибар округтӕ, Мурманскы област, Сахалин, Красноярскы край, Хакасийы республикӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Цӕгат Ирыстон уыцы хыгъды ис 76-ӕм бынаты, йӕ фӕстӕ Костромайы област, Уый фӕстӕ Алтайы ӕмӕ Стъараполы край, Хъӕрӕсе-Черкесийы республикӕ ӕмӕ Псковы област. Уӕрӕсейы экономикӕйы министрад электрон тыхы фиддонтӕн иу фӕд саразыны хъӕппӕрис бӕргӕ бахаста, фӕлӕ уыцы фӕндонмӕ ӕхсӕнад дӕр ӕмӕ хицауад дӕр сӕ хъус не рдардтой.